Firmin, pour vous servir. Origine Lavandou. J'ai gardé mon accent, le parler est plus doux. Depuis un quart de siècle parisien d'adoption, au service absolu de la famille Basson d'Argueil, et c'est un plus, je gère les boissons. Monsieur est accro, un roi de l'absorption. En ces jours de révolte où le monde est à cran, tout roule en sens contraire, boulevard exellement. Quels que soient vos rangs, vos pouvoirs, vos pistons, je pousse aussi ma voix et je hausse le ton, et je veux et j'exige par mon propre vocable que vous éteignissiez vos horribles portables. Quoi? Couis-je, ma sœur? Ai-je vraiment tout oui? Vous voulez qu'on volait? Mais oui, ma sœur, mais oui. Ah, ce oui vient vers moi plus loin que de l'Euphrate. Quoi? Vous allez tomber aux mains d'un phallocrate? Qu'on volait, dites-vous? Et bientôt votre sein, à tout jamais perdu, sonnera le tocsin? Philomène, ma sœur. Oh, cette voix sanguine et qui pourtant trahit notre noble origine. Vos airs hypotendus cachent un bel aplomb. M'appeler votre sœur après un tel affront? Quel affront est cela? Par quelle dialectique? Voulez-vous de ma joie inverser la musique? De grâce, épargnez-moi ce faux étonnement. Ciel, j'aimerais savoir par quel détournement. Vous le savez fort bien Quoi donc? que je suis membre Membre? du MLF depuis début septembre. Soyez membre, ma sœur, et n'en demandez pas si cette remontrance a pour vous tant d'appât. Mais souffrez qu'à mon tour ma personne j'atteste et conquiert un plaisir apparemment modeste où je ne prétends point changer l'humanité, mais m'accomplir vraiment dans mon ipséité pour parler votre langue. Et j'ajouterai même, c'est un soleil pour tous une femme qui aime. Ma sœur, prenez ce pouf et relax, relax. Assumons au plus près notre propre syntaxe. Si le dialogue en soi tend à communiquer, évitons que les mots servent à nous masquer. L'affaire est incroyable. Belle affaire. Une épouse, un mari... Marie, Plus autres. stoppons ici. Vous avez prononcé Marie? Je crois rêver. Marie, gallinacée, maquereau patenté, et cesse de nos faiblesses. La trique du phallus pour aller à la messe. Marie, poulpe voyeur, chauve parasital, et la femme vendue, et la femme à l'étal, bétail aux yeux lointains que ce tyran exploite, qu'il soit mari de gauche ou mari de droite. Marie, l'affreux vocable est consubstantiel. L'enfer qu'il véhicule en faisant croire au ciel Marie. Ma pauvre sœur. Et là, ma bonne. Vous, une MLF, tomberiez dans les pommes? Quand je songe à nos jeux, à nos pleurs, à nos ris, notre enfance légère aux mains des colibris, toutes deux disputant les mêmes balançoires, pressant sur nos seins encore aléatoires, courant, les yeux bandés dans un jardin profond, et la chute était belle, et le mal était bon. Chantal, ces souvenirs me font monter les larmes et m'inciteraient presque à déposer les armes.
Rien n'empêche, ma sœur, que vous les déposiez. Ce n'est pas vous, c'est moi qui vais me marier. Mais l'insulte est plus forte. Et le coup plus perfide quand la main qui le porte est du même ouvrier et tient votre penchant pour la défloraison comme une pure et simple et double trahison. Je confesse en riant que simple ou double ou mixte, j'éprouve quelque attrait devant votre vindicte. Que n'ai-je sous la main mon micro-magnéto, j'eusse à jamais gravé ce bel allegretto. Vous vous gauchez, ma sœur. Attitude classique pour qui veut éluder le débat politique. La fleque de bourgeoise. Et Grouchy, c'est plus cher. Mais je compte pour peu ce minable transfert. Vous êtes aliéné. Et heureux de l'être, l'esclave croit toujours à la bonté du maître. Et son moi mutilé par l'ensoin d'un surmoi applaudi. C'est le comble, ce fatal émoi. Oh, l'horrible pouvoir. Oh, vieille dynamite. Oh, la force venue et tranquille du mythe. Philomèle, ma sœur, tempérez ces remous. Je n'ai le cerveau point aussi mal que vous. Et vos éclats virils déchirent mon oreille. Je tiens au fond de l'âme un ange qui sommeille. Votre flamme m'effraie. Et, passant aux aveux, dirais-je qu'avec vous je marche sur des œufs? Bien que le fruit second d'une mère commune, à vos côtés je sens s'accuser ma lacune. Vous prîtes le meilleur de notre hérédité, faisons de l'intellect votre principauté. Dès l'âge de 6 ans, vous étiez fort en thème, et de l'establishment dénonciez le système. Les adultes tremblaient rien qu'à vous regarder, tandis que j'annonnais encore l'ABCD. De tout temps, je le sais, vous me tentez pour conne. Ne vous raidissez pas. Jésus, le téléphone. Le siècle ne nuit pas par ses amusements. Forçons notre donzelle en ses retranchements. Le ton devient comique. Allô? Quelle friture! Allô? C'est toi, poupette? Oui, j'entends un murmure. Allô? Parle plus fort! Ah, pardon. C'est Agnès. Bonjour, Agnès. Bien sûr. Oui, oui. Non, je suis en conférence et me bats pour la cause. Si tu savais, ma sœur, une incroyable chose. Rappelle-moi demain. Nous tiendrons un bureau avec Rose et Xylène. Oui, oui, d'accord. Ciao. Philomèle, ma sœur, n'est-ce point barbaresque de tutoyer ainsi cette étrangère ou presque? Alors qu'on se vous voit et que l'on se connaît depuis le temps béni de nos dentiers de lait. Chantal, si je tutoie et Poupette et Guylaine, Agnès et Dominique, Odile et même Hélène, c'est que, tels des soldats qui partent pour le front, ensemble nous soufflons dans le même clairon. Celles-là sont mes sœurs, et non les autres femmes qui débutent leur corps à d'affreux polygames. Les autres dont je suis, objet de vos courroux, et que votre bureau nomme des bouches-trous. Mais comment? Par hasard, une porte entr'ouverte, je vous vis avec Rose, une certaine Berthe, pressons le nom d'Odile, appelé de ses voeux l'empire de la femme et le déclin des bœufs. Guylaine à vos genoux, déplorez que Poupette eut son mari réduit au rôle de carpette, et vous-même... Mais il suffit! J'ignorais tous ces jours que les portes ici vous prêtaient leur concours. Mais il faut croire au charme de la scène, car si je comprends bien, retenant votre haleine, vous restâtes clouée. Et oui, ma sœur, un clou, l'oreille baladeuse à m'en tordre le cou. Ciel, quel électrochoc!
ce groupe épidermique dont vous avez fort bien loué la dynamique. Amazone sans phare, plus apte entre nous aux flèches d'un débat qu'à celle d'un époux. Mais à physique ingrat, hypophyse érectile, l'absence de Pinap valait bien un concile. Dominique est très belle. Odile, bien en chair. Si Rose louche un peu, cela lui donne un air. Et c'est d'un esprit bas, d'un esprit misérable de faire entendre au sot qu'on ne soit pas baisable. Bon, ne montez pas sur votre grand pipeau. Agnès a tant d'esprit qu'on passe sur sa peau. La pauvre enfant connut nombre de varicelles. Son enveloppe, hélas, en porte les séquelles. Quoi de plus émouvant qu'un visage grêlé? Magdeleine descend tout droit des champs mêlés. Tout l'honneur est pour nous. Mais je trouve dommage qu'elle fasse à l'avoir le triple de son âge. Tribut que doit payer sa forte hérédité. Avant que d'être au monde, elle avait existé. Quant aux cheveux rasés, à cette étrange tête, galet enfariné que présente Poupette. Mais ma sœur en voilà trop. Le ressort est usé que de poser en juge en place d'accusé. Mais enfin, Philomène, est-ce à vos yeux un crime que d'un amant briguer la couche légitime? Légitime, vraiment? D'où tenez-vous la loi faite par des fripons ni pour vous ni pour moi, mais pour leur seul plaisir, afin que s'assouvisse dans la légalité la braise de leur vice? Oh, ventres éteignoirs! Oh, phallisme grossier! Le viol à domicile! Alors là, vous me sciez. Ne faites point le là pour avoir la choucroute. Vous entendez fort bien. Ce sont vos préjugés qui rendent vos canaux à ce point engorgés. Je disais que les lois... Excusez ma visite. Ce n'est pas le moment. Regagnez votre orbite, Firmin. Bien, mademoiselle, il sera fait selon. Mais un jeune homme attend dans le petit salon. Mon Dieu, c'est Alexandre! Et alors, Alexandre! dites à ce monsieur qui peut très bien attendre. Qu'il vienne sur le champ! Coupons la poire en deux. Je lui dis de venir en attendant un peu. Ma sœur, je prends ici la défense du sexe. Le nôtre trop longtemps tenu pour une annexe. Comme si l'aberrance inscrite dans nos corps nous avait relégués au royaume des morts. Alexandre à côté! Par Junon, patientez. Vous aurez tout loisir quant à l'épithalame. Savez-vous bien, ma sœur, ce que c'est d'être femme? Ma foi. Ne cherchez pas. Vous ne sauriez savoir, car nous n'existons pas. Nous sommes le miroir du néant projeté par le mal en goguette, usant de ses pouvoirs salaces et centripètes. J'ignorais en effet. Dès l'aube de ce temps, la femme, luttant, jouant de ruse avec l'orang-outan, délice de la brute, ananas de Nini, n'a connu que le manque, affreuse et radicale, son ego dominé par le patriarcal. Esclave son genou, prolétaire concave, du château de la vie, elle habite la cave où les anneaux, les fers, et dans un coin le pâle sont là pour compagnon de son ventre féal. Alors, qu'elle devrait, divinité quasi, dans l'élan souverain, le flinguer le zizi. Comme vous y allez? Comme il est malaisé de parler un discours par le main imposé. Car il n'est pas, ma sœur, jusqu'à notre vocable qui ne soit le produit d'un diktat implacable. Il nous faut inventer un langage tout neuf, dont l'homme démuni se sentira le veuf. Langage de lion,
Gage, femelle, décodé, désossé, sans même une consonne. Alexandre à côté. Le problème est tribal. Rhabillez-vous, messieurs. Nous n'irons plus au bal, et vous ne baiserez que des lèvres de cendre fermées à vos désirs. Un certain Alexandre. Tous les opprimés, vaste continent noir, notre vaste blancheur leur rapporte l'espoir. Amérique, Japon, Turkestan, Croatie, et la Chine perplexe et la Sainte Russie. Partout, nous combattons dans la chair et le sang, et le jeune bandeur et le vieil et puissant. Savez-vous bien, ma sœur, ce que c'est d'être femme? Vous me la voyez belle. Être femme, ma sœur, connaissez-vous en soi plus puissante douceur? C'est la mer tout entière, étale et contenue, et l'étoile invisible, et la déesse nue, et le frémissement du songe qui s'enfuit, et la fécondité des larmes de la nuit. Femme, femme océan, musique salvatrice, ô charité liquide, ô profonde matrice, où l'homme, désarmé, naît sous les astres purs, éternel orphelin de nos ventres obscurs. Femme, source de vie, et qui, pour exister, aux lèvres de l'amant reprend l'éternité. Oh, les souffles mêlés, la chair comme une flamme, et des corps confondus exultent une seule âme. Mariage de la terre et mariage du ciel. Le yang porte l'éclair et le yin est de miel. La femme, labourée, aide à l'ordre cosmique, et le guerrier, surpris que son orgueil abdique, devient le compagnon, fragile et merveilleux, qui répand dans la nuit la semence des dieux. La force de l'amant retourne en sa faiblesse, et la femme n'est plus que vague de tendresse. Sur son sein palpitant repose un prince noir. Est-ce vraiment l'aurore? Est-ce encore le soir? Le temps s'est aboli. Des biches de novembre broutent le papier peint des grands murs de la chambre. Mais les biches s'enfuient dans l'aurore qui brame. Ma sœur, savez-vous bien ce que c'est d'être femme? Vous oubliez peut-être un monsieur au salon? J'aime, telle est ma loi. Quant à votre leçon, dont vous m'avez donné gracieusement l'obol, je n'ai guère entendu plus drôle faribole. Vous m'avez dévoilé bel et bien tout à trac, ma sœur, que vous n'êtes qu'une ville réac. Une ville réac? Ciel, quel vocabulaire! Faut-il couper les mots pour être populaire? Rien à craindre pour vous de par ce côté-là. Vous bourgeoisez autant que bourgeoise de papa. Le cher homme, pourtant, vous a fait sa fille, bourgeoisement un soir, en jouant à la manie. Il arrive parfois qu'un chromosome fou se trompe de parcours et se cache le cou. Mais je garde l'espoir en la lutte finale. Nous mettrons à raison la horde séminale. Que toutes deux soyons du même géniteur. J'en ressens, je l'avoue, une étrange moiteur. Revenez vite au sec, ma chère Philomène. L'erreur, vous le savez, est une chose humaine. Et louez le hasard ou la nécessité de ce que la vertu soit de votre côté. L'esprit que vous tenez illumine notre homme. Bienheureux accident, aimable chromosome. Brisons-le, voulez-vous? Nous ne défendons point les mêmes objectifs. Et je me tenterai de faire attendre encore ce monsieur qui s'apprête à faucher votre aurore. Ce monsieur? Quel monsieur? Annoncez pas Firmin. Ils seront, je les sens, dans le salon Jasmin. Ciel, j'avais oublié.
Mais il peut bien attendre, puisque je suis Chantal, qu'il est Alexandre. Et que nous nous aimons, et que les jours, les nuits, dureront pour nous deux plus que durent les fruits, et que nous bénirons cette admirable course, où nous boirons ensemble à l'identique source, confondant sous les cieux tendus de volupté, la seconde qui passe avec l'éternité. Quoi de plus beau, ma sœur, quoi de Je plus... m'excuse. J'ai envoyé Firmin lire dans sa cambuse. Cette rose est pour vous. Le sinistre Godin. Attendre m'aurait fait jusqu'à demain matin. Chantal. Chantal, Chantal, Chantal. Crénom que je vous aime. J'ai raté l'autobus. Hommage, Philomène. Salutations, monsieur. C'est une baccarat. Vous méritez le nec avec le plus ultra. Ah, quel divin commerce et quelle infime chance. Philomène aura une sœur aussi dense, aussi... Mais non, je ne l'ai plus. Je vous laisse tous deux. Brillez de tous vos feux. Brillez, brillez, monsieur. Mais non, ne partez pas. Oh, je craignais qu'il reste. Brillez, brillez, messieurs. Diable de la peste. On qui n'ait rencontré de plus belle été noire. Mes effets sont coupés. Venez donc vous asseoir. Oh, Alexandre. Chantal. Alexandre. Oh, mamie. Mon ardent rossignol. Mon lutte. Mon machinier. Mon caravelle au nord. Mon forban. Mon gangster. Alexandre. Oh, Chantal, mon ave, mon pater. On n'a pas fait l'amour depuis 4 semaines. Vous savez que j'étais tout au fond des Ardennes, avec du sanglier. Je viens de revenir, et mon désir pour vous prend forme de menhir. Pardonnez-moi, mais cette longue attente... Avez-vous bien reçu mon mot poste restant? Oui, j'en rougis encore. Une plaisantité. Et j'ai senti, mon cher, comme une volupté de penser que ce mot, superbement obscène, pourrait choir dans les mains de ma sœur Philomène. Que racontez-vous là? L'auriez-vous égaré? Votre sœur? Ah, j'en frémis. Vous me voyez noué. Ma chemise, un beau col ainsi qu'une affiche. Je suis tout en eau. Mais parlez donc, ma biche. Mon ami, ne vous affolez pas. Une femme est sujette à d'obscurs branle-bas. Et ses rêves, parfois, l'emportent si loin d'elle que revenir à soi lui paraît infidèle. Oubliez mes propos, voyez la pure fantasme. De votre mot brûlant, j'ai brûlé tous les mots. Ah, je reprends mon corps. Et reprenez votre âme. Votre lettre a flambé d'une très haute flamme. Vous me l'aviez promis. Mais, dévoilant mon cœur, vous allez transiter de sœur à belle-sœur. Ai-je lancé légère à notre Philomène? Vous l'auriez vu, mon bon, tout à coup une hyène. La gaffe, la souris. Ah, je m'en serais douté. Mais à vos chers parents, leur avez-vous conté qu'ils allaient transiter chacun leur manière, et beau sera le père, et belle votre mère? Hélas, ma mère est contre, et mon père pas pour. Mais c'est toujours ainsi lorsqu'il s'agit d'amour. Enfin, suis-je galeux? Ai-je l'air d'une frappe? Faut-il dans leur esprit vous marier au pape? Dois-je les récire en Robin des Bois et jouer devant eux le rôle d'un playboy? Et jusqu'à ce jour fait sauter une banque. Me prend-on pour un dieu ou pour un saltimbanque? Pour un cave? Un robot? Un rustre? Un composteur? Ou pour l'escroc du siècle? Ou pour un promoteur? Volais-je? Torturais-je? Même droguais-je? Veut-on me voir tout nu? Je vous écoute, qu'ai-je?
Vous avez, mon ami, que vous êtes fauché. C'est aux yeux de ma mère un immense péché. Fauché, fauché, fauché. Bien sûr, moi je travaille. Et ne passe pas mon temps à plumer la volaille, à faire des profits, à penser à l'argent qui pourrit notre monde. Et je trouve enrageant, enrageant. N'enragez pas ainsi. Vous devenez tout blême. Qu'importe le business, pourvu que l'on vous aime. Oh, capable je suis, sans bagage et sans bruit, de m'enfuir avec vous en chemise de nuit. Chantal, Alexandre. oiseau blanc de mes songes. Mais qu'entre nous, jamais ne règnent les mensonges. Et je dois avouer, Quoi donc? un prétendant. Un prétendant? Parlez. À vrai dire un pédant, mais dont le jargon plaît à ma dot de famille. Seul papa près de lui rentre dans sa coquille. Et qui me fait la cour, et qui voici 8 jours, a demandé ma main, durant les petits fours, fort doctoralement à madame ma mère. On croirait revenir au siècle de Molière. Porte-t-il le pourpoint, le jabot, les canons? J'y suis. Je vois qui c'est. Luc Épard des Anneaux. Ménie, cherchez encore. Aurait-il quelque allure? Ma foi, je lui suis gré d'une aimable tournure. Vous me turpinez. Quel est ce turlupin? Vite, affranchissez-moi. Narcisse Galopin. Quoi? Cette pâle et piètre et triste contremarque? Cette huître, cet énarque, Narcisse Galopin. Avec un pareil nom, il pourrait galoper ailleurs qu'en ce salon. Mais oui, 10-21. Par exemple, Narcisse, vous venez sur le champ, faudrait que je vous visse. Je regrette beaucoup, mais il a raccroché. Et Radine Nico. Ne soyez pas fâchés. Ce n'était pas pour moi? Ce n'était pas Guylaine? Tenez, ma sœur, tenez. Prenez le fil qui traîne et transportez chez vous ce délicieux boulet. Vous pourrez composer votre petit ballet. Guylaine, Rose, Odile, Agnès et Dominique. Bon, je n'ai rien dit. Quelle mouche vous pique? Vous êtes encore là? Bien que fort perturbé, ni contrepartir à la Sainte Barnabé. Bientôt l'heure du drink. Mon père va descendre. Papa sera ravi de revoir Alexandre. La souris, la raclure, et puis ce galopin qui tout à coup vient se fourrer au milieu du chemin. Chantal, moi je l'ai. Oh, restez donc au contraire. Et prenez un peu plus le rôle à la légère. Je voudrais vous y voir. Mais très rapidement, que se passa-t-il donc avec votre maman lorsqu'elle vous fit part de l'énarque de Mende? C'est à elle, on eût dit, que s'adressait l'offrande. Elle gloussait, mon cher, d'une telle façon que je crus un moment fréquenter un dindon. Elle vanta du ciel les éminents mérites, son compte en banquet épais, ses airs cosmopolites. Mais lorsque j'avouai que mon cœur était pris et que je vous nommais, fini les ris. J'eus soudain devant moi comme une froide meule, et depuis ce moment, elle me fait la gueule. Et monsieur votre père? Papa, quelle pitié! Il n'est que de ma mère une faible moitié. Rentré de son office, il s'enferme en sa piole, épluche le journal, se verse de l'agnole et ne vient même plus voir la télévision. Maman dicte le choix de la programmation. Sa femme le réduit. Philomène l'assomme. Et s'il n'était avec nous, il serait autonome. Et bien qu'à mon endroit, il confesse un penchant, je ne puis m'appuyer sur ce mal néant. Appuyez-vous sur moi, Chantal, mon orpheline. Oh, L'épaule que voilà fièrement masculine, polie à votre amour.
et par l'effet de l'art vaut plus que le rocher qu'on nomme Gibraltar. Alexandre. Chantal. Alexandre. Oh, mamie. Oh, j'éprouve pour au sein comme une boulimie. Pas ici, pas ici. Modérez votre ardeur. Comment vous comptez être un outsider? Tout de même, Chantal. J'imagine avec peine que votre paternel soit mis en quarantaine. Errant parmi vous, ainsi qu'un naufragé. Cet homme n'est-il point un puissant PDG? À lui seul, il détient le trust des cosmétiques, ce qui lui vaut l'appui des hommes politiques. Et son pouvoir s'étend du monde libéral jusqu'au marché obscur des villes de l'Oural. L'on a vu bien souvent, tel fameux capitaine qui, revenu chez soi, filait la laine, et devant son épouse, évanescent époux, tremblait comme une carpe, en filant doux. Ah, comme j'aimerais filer avec vous-même. Pourquoi n'irait-on pas se cacher en bohème? Plantons le PDG, la mama, votre sœur. Mon grand fou. Ma brebis, Ah, Alexandre. mon cœur. Whisky, soda, vermouth, j'ai même de la gueuse. Firmin, donnez-moi donc un gin. Un gin tonique. Ai-je du Schweppes? Du Schweppes, voilà le hic. Ah, je tiens mon affaire. Avec de la glace? Sans, merci bien, Firmin. Qu'est-ce que je vous passe, monsieur? Pardon? Monsieur. Que prend monsieur, monsieur? Vous n'auriez pas de l'eau, ne serait-ce qu'un peu? De l'eau. De l'eau. De l'eau. Sels minéraux, phosphate, de l'eau du robinet, simplement. De l'eau plate. De l'eau plate. Voyons. Monsieur s'adresse à qui? Tenez, remplissez-moi ce verre de whisky. Firmin, ne trouvez-vous, la nuit devient plus fraîche. Exact, mademoiselle. Et la morale bêche. Par ailleurs, à l'hiver va succéder bientôt le printemps, puis l'été chantera le loriot. Je partage avec vous l'amour de la nature. C'est notre bien commun et notre sépulture. Qu'entendez-vous par là? Mais que vois-je en ces lieux? Un jeune revenant. Je n'en crois pas mes yeux. Chantal ne m'a rien dit, quelle bonne surprise. Avez-vous dégusté mon alcool de cerise? Ah, je n'en suis qu'au whisky. Le whisky, c'est du bluff. Firmin, prépare-moi mon cocktail Romanoff. Alors, mon jeune ami, j'admire votre mine, l'œil vif, le teint probant. Toujours dans la marine. La marine. Papa, Quoi donc, ma chère enfant? vous confondez toujours avec Gérard Dufond. De vos nombreux amis, il me faudrait la liste. Je m'y perds, il est vrai. Je suis écologiste. Écologiste. Ah, ah. Écologiste. Ah. Très très intéressant. Et ça rapporte ça? Moins que le cosmétique ou que le caoutchouc, mais j'obéis, monsieur, à la valeur éthique. Je vois. Lorsque Alexandre est l'ami de la nature entière. Et l'âne, et la fourmi, l'érable, le bouleau, la girafe, la fouine sont pour lui des chaînons qui nous aident à vivre. Je vois. Et lorsque j'étais gamin, je peignais les criquets en noir. Non. Merci, Firmin. Puis les relâchais dans les bêtes vivaces. On les voyait bien mieux quand nous partions en chasse.
sans vouloir vous vexer. Papa veut dire aussi qu'il aime les criquets, le cerfeuil, le persil, les petits animaux, la moindre créature, qu'il n'est point l'ennemi de la verte nature. Je vois, je vois, je vois. À propos d'animal, votre auguste maman est-elle au carnaval que je ne la vois point? Et que fait Philomène? Toutes deux vont venir, ne soyez pas en peine. En peine, soyons francs. Ces bas bleus réunis tiennent de tels propos que j'en ai le tournis. Mais c'est fort distrayant d'assister, en buvant à leur savante glose, à de petites doses. Costaud le Romanov. Because la vodka. J'ai rajouté en prime un vieux marc de Pologne. Et c'est ainsi, monsieur, que l'on devient ivrogne. Merci, merci, Firmin. Vous pouvez disposer. Et gardez pour vous seul. Je ne fais qu'aviser. 25 ans de service. On ne saurait toucher à ce vieil édifice. Ni le fourrer dedans, ni le mettre dehors. Il sera toujours là quand nous serons tous morts. Le rustre, ce qui peut taper sur mon système. Au moins, vous n'avez pas, jeune homme, ce problème. J'en ai d'autres, merci. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Papa, si nous parlions ensemble du futur. À lire le journal, ça ne s'arrange guère. L'Irak et le Népal frôlent l'état de guerre. Excités par Richelieu aux ordres de Moscou, ils peuvent reculer, mais reculer jusqu'où? Mon père, par pitié, laissez la politique. Ce que je voulais dire... Il faut que l'on s'explique. Monsieur, je vais user d'un langage objectable, mais le moi que vous voyez, le moi donc, aime Chantal, votre fille. Elle-même. Et j'ai pour Alexandre un sentiment si vif qu'il sera votre gendre après formalité. De simple formalité, car je le suis déjà sans péniticité. Vous brouillez le parcours, et je crains que mon père... Attendez un instant que je me récupère. Ma fille, ce joyau, traîne main soupirant. Et si je comprends bien, vous êtes sur les rangs. Mais je l'aime, papa. Je l'aime. Elle m'aime 3 fois. Et ce jusqu'à l'extrême. Et vous l'avez déjà dit. Et nous espérons tant que vous serez pour nous le plus... Concomitant. Le plus concomitant. Ah, jeunesse, jeunesse. Avez-vous alerté Madame la Duchesse? Ma mère? Vous savez que je la nomme ainsi. Tout à fait entre nous, motus catimini. Mais la voilà qui vient. Chin chin. Quelle aventure! Prise dans la manif. Vous étiez en voiture. Oui. Des voyous voulaient soulever mon capot. En criant dans la vitre, on te fera la peau. Alors, j'ai mis les gaz. Tout en restant sur place, aucun n'osa toucher à mon joint de culasse. Rien de tel en ces cas que flegme mes fermetés. Mais le flot grandissait. Des hommes et des femmes brandissaient des panneaux, d'autres des oriflammes. Mâles au teint foncé, corses, bretons, afghans, qui scandaient avec foi de farouches slogans. Et je ne pouvais rien, recluse sur mon siège, que de voir défiler le vénimeux cortège. Des jeunes gens blafards marchaient à reculons. Un de ceux-ci soudain, baissant son pantalon, me découvrit son cul. Je ne pipe, ne bouge, mais ce cul, mes enfants, était peint en rouge. Le message, parfois, passe par le plus bas, afin qu'il soit lisible aux masses et médias. Le message, un bon coup de pied où je pense. Je ne bronchiais d'un cil. Prends ton mal en patience, ma dodo, mais je l'artège. Il arrive un moment où l'on doit remonter ce qu'un torrent descend.
Et voilà qu'à travers mon vaillant pare-brise, je vois le ciel en feu, le ciel qui s'électrise. Une forte explosion ébranle avec fracas tout mon champ de vision. Je ne veux pas ici m'exprimer par l'idote, mais dois vous l'avouer, j'ai vraiment les chocottes. Oh, maman, pauvre maman. Doudou, pauvre Doudou. Flamme, clameur, senteur, se mêle le crescendo. Les voyous enhardis, cernant mon véhicule, le poussent d'un côté, de l'autre le bascule, et, sentiment bizarre, en un certain côté, j'éprouve à ce roulis, oui, de la volupté. Vous eussiez pu jouir. Phénomène classique. Vous avez retrouvé le berceau narcissique dont Freud a démontré, mais au stade fœtal, que le jouir jouissif devient alors fatal. Et ce basculatif... De grâce, Philomène. N'érigez pas toujours le brut en phénomène. Je n'ai point succombé par bonheur au vertige. Droite je suis demeurée, intacte sur ma tige, les mains de la shampoing, le cuir de mon volant. Mais j'entends un galop souterrain affolant, tandis qu'au ciel luisant tourne un hélicoptère qui brombit, on croirait un gros lépidoptère. Et voici tout à coup une horde de flics qui poussent avec entrain ma horde de moujiks. Et ce ne sont que cris, que jurons, j'ai de pierre. Beauté, casquée, dotée de tombantes visières, boucliers, plexiglas, riposte les martiens. Dans ce brouillard épais, Dieu reconnaît les siens. Je vois se profiler des ombres disparates qui tombent sous le coup de savante matraque. Enfin, la route est libre. Un étrange désert, l'or. Je fonce. En tirant à fond sur le starter, j'évite un rescapé, je mets toute la gomme. Le moteur quelquefois vient au secours de l'homme. Et laisse à leur destin les mecs et leurs nanas. Je prendrais volontiers un bon giganana. Comment donc? Comment donc? Comment donc? C'est miracle que vous ayez ainsi rejoint votre habitat. Grâce à notre courage et votre sang-froid, madame. Tiens, bonjour. Oui, ce fut un exploit. Si nous analysons cette mâle débauche, Le plus ralent pour moi, c'est que je suis de gauche. Laissez-moi glouglouter doucement dans mon coin. Un dont vous proférez? Non, non, je ne dis rien. Et l'on ne devrait pas être aussi désinvolte pour ceux qui de nature approuvent la révolte. Tenez, ma Doudou. Prenez ce jus de fruits. Mais au fait, contre qui ce tollé, tout ce bruit? C'était pour soutenir les pêcheurs de sardines, auxquels on interdit le port de carabine. Voyons, voyons, voyons. Les Anglais, paraît-il, répandent sur la mer des tonnes de grésil. On a même parlé d'un singulier naufrage où des marins pensifs revinrent à la nage de lourds alluloles. Ajoutez à cela les Italiens, bradant tout leur gondola. Enfin, ce que j'en dis, j'ai capté la nouvelle par ma radio de bord. Un poste parallèle. Il faudra faire encore un bon bout de chemin avant d'harmoniser le marché d'Icona. Pourquoi tenez-vous si fort à ce programme? À qui profite-t-il? Le prix du kilogramme de carottes, de choux, d'asperges, de primeurs ne cesse d'augmenter. Pour que les fournisseurs d'Écosse aux Pays-Bas, du Perche au Saint-Office fassent sur notre dos leurs propres bénéfices. Et là, et là, et là. Vous parlez comme si nous vivions au temps de Bernard Palissy. L'offre n'est plus la même. Et du droit de l'échange, qu'il s'agisse d'un œuf, d'un bœuf ou d'une orange, passe par un canal tellement souterrain. relisez donc l'essai d'Auguste Ballengrin. Alexandre a raison. Vous achetez du beurre qui provient de Finlande. Et pourquoi pas de l'heure? N'est-ce point frustrant que d'aller à Oslo chercher tous les matins son litre de lolo? Si l'on faisait son pain, si l'on broutait sa viande, l'on court-circuiterait et l'offre et la demande. Firmin? Excusez-moi, veuillez.
Je tiens au fond du hall un homme débraillé, lequel me paraît point être dans son empire, et qui, près de madame, aimerait s'introduire. Un homme débraillé? Sans cravate, sans art, les habits en dérive, et l'air hagard. Mais enfin, C'est moi, Narcisse. Et ce type débutant me rejette à l'office. Narcisse galopin, en ce piteux état. Victime seriez-vous d'un obscur attentat? Vous voyez bien, Firmin, qu'il s'agit de Narcisse. Peut-être, je vois bien quelques indices. Excusez-le, Narcisse, il inculte son chef. Je m'excuse moi-même et voudrais être bref. Mais vous pleurez? Il pleure. Auriez-vous quelque peine, mon brave, épanchez-vous. Les gaz lacrymogènes. Vous fûtes aussi dans cette eau hubohue. Un agent de l'État me croyant chevelu m'a depuis poursuivi d'un pas de charge austère jusque dans le recoin d'une porte cochère. Et vous ne pouviez pas dire qui vous étiez, que votre papa fut un grand officier. L'instant ne prêtait point madame au dithyrambe. Je ne dois mon salut qu'aux ailes de mes jambes. Appelez-moi Dodo. Vous avez mérité de pénétrer au vif de notre intimité. Je n'oserai jamais. Pardonnez-moi, je pleure, alors que je me ris d'être en votre demeure. Pour venir jusqu'ici, j'étais prêt mordicus. À forcer, il fallait le plus âpre blocus. Et pour quelle raison, Narcisse? Rien ne presse. Vous eussiez pu demain goûter cette allégresse. Nous sommes plus sûrs, hélas, du lendemain. Qui se couche gaulois se réveille romain. Vous le faites parler alors qu'il est tout hâve, planté dans ce salon comme une étrange épave, concept traumatisé, vêtements en lambeaux. Je vais vous amener Narcisse au lavabo. Peut-être pourrait-on raccommoder les manches. Allez, vous voyez clair. À travers des branches. L'amour, nous le savons, tend à la cécité. Alexandre, de grâce, un peu de charité. Poupette m'a conté qu'un militant presbyte victime de ces gaz à teneur dipérite devient myope. Soudain, si myope le petit, qu'il se trompa de femme, changea de parti. Les pêcheurs. Les pêcheurs. La pêche à la sardine. Hier c'était le train, aujourd'hui la marine. La lune, à peine a-t-elle établi ses quartiers que surgissent du ciel de nouveaux émeutiers. La poste, il y a peu, fit grève et devint folle. Résultat, 15 jours sans la moindre épistole. J'aurais pu trépasser, mourir subitement, personne pour venir à mon enterrement. Foi de tout faire part, et juste du moi-même, chercher chez le fleuriste un pot de chrysanthème. Le mois dernier encore, le métropolitain, par de brusques arrêts, se fit fort incertain. Des mères de famille, errant entre deux rames, sans revers chez soi. Des fêtes épicales. Souvenez-vous aussi de l'alimentation. Lorsqu'on tente à des prix une congélation, tout à coup, plus de lard, plus de pommes de terre. Carottes et navets de verre d'un mystère. Les grossistes sanguins imposèrent leur loi, et l'on paya le triple un simple petit poids. Dois-je vous rappeler les coupures sauvages de l'électricité, ténèbres et beuvages, le cri, le disputant soudainement au cri, des hommes à tâtons, s'auscultant dans la nuit, l'opéré ventre ouvert demeurant sur sa table, les intestins à l'air et l'œil épouvantable. Ascenseurs arrêtés dans leur élan vital, et de leur flanc, ils s'ouvrent un concert animal. Aux carrefours obscurs, les automobilistes, se traitant de bandits, de ploucs, de maoïstes. Qui dira les effets de ce funeste état où chaque citoyen souffre du syndicat? Quand cesse le sommet, recommence la base. Toujours point de courant dans la plus humble case. Enfin revient le calme et l'électricité. Mais le conflit renaît par un autre côté. À leur tour, les boueux revendiquant des ailes laissent sur les trottoirs les frileuses poubelles. Le lendemain, ce sont les chauffeurs de taxi, augmentant leurs tarifs et ne vous prenant que si
Vous allez déjeuner dans le même Bastringue, à Clamart ou Poissy, pourquoi pas Saint-Domingue. Puis, nous autres payants sommes vraiment des porcs, grève du personnel dans les aéroports. Les pilotes jeudi, samedi les hôtesses, qui veulent promouvoir davantage leurs fesses. Alors que le lundi, les aiguilleurs du ciel avaient paralysé le trafic officiel, il devient sur le coup tout à fait chimérique de vouloir embrasser son oncle d'Amérique. Plus personne aujourd'hui n'est content de son sort. L'un se plaint d'être né, tel autre d'être mort. Et je vois bien les gens qui réclament fortune en ne faisant plus rien que contempler la lune. Permettez. Mon ami, bouclez-la. L'homme qui vous irrite est aussi mon papa. Vous éleviez la voix. Oh, vous êtes un homme. Certains de vos accents seraient dignes de Rome. Et je ne peux qu'applaudir à cette combustion. Le bon sens et l'esprit font ici leur jonction. Mon père, je rougis des pieds aux capillaires. Comment pouvez-vous être aussi vernaculaire? Vous dites? J'entends mal? Ce discours réductif et qui vise on ne sait quel fumeux objectif traduit sur un schéma qui se veut Lovelace, le profond débilisme où sombre votre classe. Mais vous ne pourrez point, boulevard exalement, s'empêcher que l'histoire aille enfin dans son sens. Boulevard Excellence. Vous êtes drôlatique. Vous vivez avec moi sous ce vaste portique. Baissez le diapason. Mollo. Mollo. La femme de nos jours penche vers le prolo, et leur lutte commune et leur profond aspire font qu'ils tissent ensemble un radieux empire. Quand l'État oppresseur, défié dans la rue, n'offre plus que ses flics et leurs sombres monstrues, c'est que le jour est proche, où, dans le poing levé, la rose éclatera tel un nouvel ave, et surviendra la fin de l'ordre phallocrate, du cadre dynastique au PDG pirate, l'exploité maîtrisant son intime vecteur, de lui-même sera l'auto-self-exploiteur. Vive donc les Zoulous, et vive le gréviste qui pourfend jusqu'à mort l'hydre capitaliste. Nous prendrons le pouvoir, mon père, sans fusil, car le pouvoir n'est plus au bout de vos zizi. Ma fille. À supposer que vous soyez ma fille, être père parfois fait que l'esprit vacille. Et j'arrive à douter que vous sortez de moi. Toute paternité relève de la foi. Ma fille, mon enfant, ma douce Philomène, toi qui sur mes genoux me soufflais ton haleine, c'est le vent, disais-tu, le vent qui fait ouh, et petits bras si frais en guirlande à mon cou. Abrégé, pitié. Je brège. Vous portiez une robe avec flocons de neige. Ma fille! Quoi répondre en restant dans ses gonds devant l'insanité de ce toc de jargon? Langage bourgeois. Permettez! Philomène exprime à sa façon qui n'est point très urbaine. Jeune homme, je vous prie, arrêtez vos chevaux. Nicht hinaus Lennen, no smoking, ni chevaux. Papa! Tais-toi, Chantal! C'est tout de même énorme. À parler le français serais-je hors de la norme? Ma fille, je rougis, je blêmis, je verdoie. Comment ai-je pu donner le jour à une moi? Que les dieux sont obscurs, mais le mystère est épais. De trop vive union, je dois porter le fait. Ô jour infortuné, regrettable séquence. Le film date d'hier, mais non la conséquence. Mais il nous faut souvent, d'un seul instant fatal, expire à jamais le bonheur génital. Ma fille, tout autant que le vocabulaire, votre esprit va le guider. Et c'est le corollaire.
Quoi? Vous êtes au calme, au grand large et au sec. Coconner en ces lieux sans verser la copette. Coconner en ces lieux? Silence! Et vous, mon gendre, dit-elle un conquérant vous nommé Alexandre? J'écoute, je ne dis rien, je suis off. Vous débordez de sucre, de sel, de protéines. Vous ne connaissez point froidure et famine, jouissant jusqu'à ce jour d'un impérieux confort, et dont vous n'avez rien fait pour conquérir le fort. Vous avez évité Verdun et Sainte-Hélène, Trafalgar, Azincourt, Soissons, la mort de Plaine, débarquant parmi nous d'un air sous-entendu, comme si le monde entier vous était dû. À vous le téléphone, à vous l'informatique, et le micro-sillon, et la propédeutique, la vidéo, le surf, la lune, le Pérou, sans que de votre bord vous plantassiez à un clou. Quand l'hiver arrive, vous quittez nos pénates, le front haut, pour skier sur le flanc des Carpates. Attention bien l'été, il vous faut l'océan, les marches du Tibet, l'Irak, le Turkestan. Puis, place de Monterrano de Dromadaire, vous revenez hanter mon home secondaire. C'est à peine. Si moi, ne comptant pas ma peine, je puis venir rêver sur l'herbe du week-end. À peine m'étendais-je à l'ombre de mes doigts que l'or vous me traitez de sinistre bourgeois. Vous êtes entendu? Oh là là. Pourquoi c'est le tableau? Et voilà qu'en votre esprit, tout homme est un fléau. Et c'est dans un attrait de votre turpitude, vous versez maintenant dans la féminitude. Cette fois, c'est proche. Indéfirable rejet d'un sexe qui créa votre propre trajet, des liquides solides et des langes aux tombes. Je crois bien que nous voulons que des bombes. Je n'ai pas terminé. Que vous ayez le front de vouloir par surcroît me faire la leçon relève d'un côté du plus profond comique. Vous aimez le chinois, le turc et l'islamique, et répandez des pleurs sur un monde lointain, mais ce, auprès de nous, ici même, tata. Et je trouve plaisant au fable de vos discours, quand on ne peut de vous tirer aucun secours. Donc, à tout ce boucan. C'est l'Apocalypse. Vous avez entendu? C'est l'Apocalypse. Je ne vois sur le champ pas de rime assez beau. Donc j'ai les nerfs à vivre. Calme, Madodo, du calme. Vous êtes bon. Du calme. Alors que tout explose, que nous sommes au bord de la métempsycose. Il ne pense s'agir-là que d'un cas isolé. Disparate d'action d'un groupe incontrôlé. Lorsque l'incontrôlé tout à coup vous contrôle, comment? Passez muscade. Et vous me croyez drôle? Vous avez entendu? Des cris de kangourou? Il faut prier Firmin de tirer les verrous. J'ai tiré les verrous. J'ai fermé les persiennes. Arrêté la radio qui donnait les troyennes. J'ai fait provision d'eau dans plusieurs récipients. Le gaz, je l'ai coupé, ce ne sont qu'excipients. Mais il est bon parfois d'envisager le pire si nous voulons rester au cœur de notre épître. Parfait, parfait, parfait. Paraît que la manie se répand de plus belle et prend un tour plus vif. Au casseur patenté s'est joint un archevêque qui veut que désormais le latin soit du tchèque. On l'aurait, nous dit-on, propulsé des Balkans, mais en s'étant mêlés, méfions-nous des cancans. Ce qui semble certain pour autant que l'on ziote, c'est que le défilé tourne droit à l'émeute. Tu vois, Benoît, tu vois. Tout à côté d'ici vient juste de sauter la banque du crédit. Mais pour en savoir plus d'une façon globale, pourrait-on l'appeler pro-gouvernemental? En plein pays chrétien, ce serait un cartoum. Sur cette information, passons au téléroom. Venez donc les enfants et par cette lucarne, voyons comme l'histoire en image s'incarne. Pourvu qu'elle s'incarne en restant sur l'écran. J'ai disposé la salle en forme d'écran. Merci, Bernard, merci. Je suis d'avis contraire. L'État ne devrait pas être une vache après. L'État. Bisous.
Zoubizou, bisou, zoubizou, zoubizou, mon Dieu, qu'ils sont doux. Si nos deux tourtereaux veulent participer aux états généraux, et voilà, tous parqués, superbe mécanique. Je vais demeurant seul me donner la réplique. Un fait crève les yeux. Benoît Passon d'Argueil voit en chaque gréviste un clou de son cercueil. Chantal n'a qu'un désir, quitter cette baraque. Dodo tire vraiment sur le paranoïaque. Philomène est un puits, Narcisse un galopin. Alexandre a le charme macresque du lapin. Dehors, plus rien n'est sûr. Que de détonateurs. Quelle batte à brasser pour messieurs les auteurs. Pour l'heure, quittant ses lustres et ses lieux, laissons l'imprévisible entre les mains des dieux. Et la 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 à bicyclette. Il y avait Benoît, il y avait Dodo, Narcisse, Alex, Chantal, Philo à bicyclette. Tira la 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 à bicyclette. Et sur les grands chemins de terre, on a souvent vécu l'enfer, pour ne pas mettre pied à terre, à bicyclette. Je ne vois pas en quoi vous trouvez que j'attige. Fi, monsieur! Parlez donc. Fi, monsieur! Fi, vous dis-je? Mais encore. Excusez! Entendez-vous par là? Je m'entends? Excusez. Faute de tout blablabla. Mais enfin. Pas coquet? Ce mot fait-il injure? Il le fait. Allons bon. Fils suborneur. Raclure. C'est trop fort. Pas assez. Parce que. Plus un mot. J'aimerais bien savoir l'objet de ce galop. Quoi? Vous avez le front de jouer l'innocence alors que... Poursuivez les inconséquences. J'étais à la télé, tout oreille, tout yeux, quand soudain, je sentis votre genou cagneux. C'est donc ça. Non content de pousser la rotule, votre main de surcroît suivit ce préambule. Mon sein ne fit qu'un tour. Ah, vraiment, votre sein? Il parut sous mes doigts plus maigres qu'un pousserin. Panda! Pignouf! Pantin! Tout doux! Primat! Fripon! Marot! Minable négropathe! Me faire du genou! Feindre de rester quoi? Votre main maladeuse errant sur mon ansois! Tandis que sur l'écran s'écroule un patriote, monsieur, dans son fauteuil, froidement me pelote. Il eût roulé quand même. Comble de noirceur, d'un côté c'était moi, mais de l'autre ma sœur, qui me dit, profitant de l'ardente pénombre, que vous n'ayez poussé l'avantage du nombre, et que, de l'autre main, sentiez du même coup si le sein de Chantal faisait moins qu'un coucou. De grâce m'épargner. Je ne suis pas si dingue de vouloir m'exercer à devenir bilingue. J'aime comme point là. J'aime votre caquet. Vous seul, croyez-moi reçu de ce bouquet. Kilo. Monsieur! Oh, mais je confesse. J'ai trouvé à votre endroit et ainsi me tenez. Oui, je plaide coupable, oui, j'ai manqué de tact. Mes invités seulement car votre contact.
Dès les premiers instants, je tombe ici roide. Le regard inversé, le front haut, la main froide. Je sentis s'allumer au fond de mon égo une flamme brûlante, éboulant tout égo. Brisez-la, et je vous prie! À cet instant propice, il serait malheureux vraiment que je rompisse. Oui, n'en laissant bien voir, alors je fus ébloui. Par votre fièvre jet, vous me complûtes, oui. Votre glace cruelle éveilla mon Afrique. Le présent, tout à coup, chapitre historique. Et bien que me tournant du côté de la sœur, c'est vers vous en secret que transhumait mon cœur. Ah, d'une étrange ardeur les paraphénomènes. Monsieur, laissez en paix mes hommes érogènes. Bon, laissons en paix. J'admire votre aplomb, parce qu'on est ténard qu'on se croit d'Apollon. Votre sexe, monsieur, j'ajouterai ce point, me cause autant d'émoi que celui d'un babouin. Parallèle flatteur. Sexe que l'on tolère puisque nous nous trouvons sur la même galère. Mais les temps sont passés. Dans un sombre élan, la femme à votre gré ramée pour tout le clan. Enfin, arrête là, votre infâme conduite prouve bien qu'en tout mal, il sommeille un jésuite. Un jésuite, un babouin. Pas de plus naturel que de vouloir goûter aux fruits du temporel. Condamnez vos apparts, vos feux, vos soliloques, qui font à vos côtés ma raison tomberloque. Et ma sœur? Votre sœur? Oui, ma sœur? Il a peur que vous ne reculez devant aucun transfert. Lamentable héritier d'un fâcheux atavisme, vous portez au zénith le phallogocentrisme. Ce cœur en transhumance à forme d'artichaut. Philomène ou Chantal, dans le fond que vous chaud. Vous me broyez, vous me dépressurisez, me livrez autre part, me prêtez des dessins, silence! Veuillez outrepasser le point d'outrecuidance. Vous venez dans ces lieux tel un petit marquis, un fat s'imaginant être en terrain conquis. Vos couplets policiers, vos airs, votre facon, font qu'à tous vos propos me mettre sur la bombe. Et, pour être sincère, il arrive parfois que moi-même je sois sensible à votre voix. Ah. Vous analysez d'une façon correcte d'un politicien le ténébreux dialecte. Ah. Vous suivez aussi les intrigues de cour et parlez Matignon, nucléaire, Beaubourg, avec un certain flair. Ah. Le cinémascope, quand vous en discutez, fait que dodo galope. Vous savez fort bien. Ah, ah. De grâce, mon ami, cessez de fianer. Si mon honnêteté vous rend quelques mérites, je ne saurais souffrir vos séances hypocrites. Ce n'est plus un secret que de ma sœur Chantal vous voulez abolir le consort virginal. Alors même qu'un autre, et je le suis au nord, a déjà conversé son propre folklore. Quel jeu jouez-vous là? Pensez-vous que l'appui de dodo changera le cru pour vous en cuit? Ce n'est point tout cuit. Et le combat ici. Et l'on voit quelquefois au cours d'un plébiscite qu'une minorité. Mon brave, arrêtez là. Ne mêlez point l'amour avec la gloire. Je trouve quant à vous votre attitude énorme. Demandez une main quand le genou s'informe. Calieux, je reconnais. Mais ce jeune Calieux peut être un prélude au commerce des cieux. Je vous l'ai confessé. Quand j'ai vu Philomène, mon cœur s'est embrasé comme un catéchumène. Là, votre abord farouche et votre hostilité, à mon solitariat m'ont vite rejeté. Seriez-vous donc oiseau? Vous persiflez, cruel. Mais j'irai jusqu'au bout de cette ritournelle.
maintenant le centre de son destin. Vous me comptiez fleurette. Ajouterai-je encore, sans vouloir emboucher de ce peuple le corps, que ces temps sont enflés de lendemains sonores, et que l'on doit s'attendre à d'étranges aurores, et que votre papa, tout PDG qu'il soit, peut soudain se trouver nu, comme venir au poids. Ok. Sachez que je milite pour la faim et le peuple et le cosmopolite, et que... J'entends mal? Qu'insinuez-vous ainsi pour notre PDG? D'où vient ce souci? Quel bizarre tourment! Sachez, en politique, le noir devient le blanc le temps d'une réplique. Qui vous flatte un matin un grand coup d'ostensoir est prêt à vous trancher le chef le même soir. Et l'on voit bien souvent des gens que l'on fusille pour avoir pris trop tôt ou trop tard la Bastille. Ah, monsieur, je souscris tout à cette exéquature. Le pire en notre temps est de plus en plus sûr. La mouvance des mœurs, la crise économique, le taux de vétusté, le réveil islamique, l'uranium, la peste des bactéries, le viol, le lucre, le chômage, de l'église et de Marx, l'horrible concubinage, et j'en passe, et faisons-en fait que l'avenir n'est plus du tout ce qu'il était. Fort bien. Ah donc, mouvoir une entreprise exige de nos jours une vaste maîtrise. Et votre géniteur, arc-boutant du passé, se retrouve déjà d'or dépassé. Ah donc, d'un jeune énarque on peut beaucoup attendre. Je puis du cosmétique être un utile chambre. Enfin, nous y voilà. Les enfants, quel temps! Le mouvement s'étend depuis plus à Saint-Ouen. Les flics sont décentrés. Qui fera donc croire qu'il y ait un zozo pour mener cette fois? Ils sont téléguidés. Alors ça, j'en suis convaincu. Mais non, c'est spontané. Spontané mon cul. Benoît, vous oubliez. Excusez-le, Narcisse. Il use par moments d'un langage adventice qui me fait frissonner. Madame a des frissons. Je vous comprends fort bien. Tous deux dans vos façons. Téléguidés, vous dis-je. Un coup des moscovites. Peut-être des Turcs, des bougres, des lits. Vous ne pouvez admettre en votre aveuglement que le peuple s'éveille un soir spontanément et qu'il réclame justice et travail pour chacun, sans qu'intervienne autant soit Moscou soit Pékin, et que, secouant d'un coup des siècles de poussière, se tenant par la main, marche vers la lumière. Sur ce vibrant discours, ne jetez l'embargo. Je crois ouïr Victor. Victor Hugo. Ce spasme plébéien, cette flamme s'agace. Ah, qu'est-ce qui m'agace? Que l'on retrouve chez vous, madame, au premier chef. Mais quel rare bonheur du mail de rechef. Ma fille, il est bien vrai, de mon sang, de mes glaires, à ta chance héritée des résidus solaires. Et nous ne formons qu'une, ou ne formons qu'un, nos mâles relevant d'un mystère commun. Et moi, dans tout cela, je compte pour du beurre. Parfait. Monsieur, À tout à l'heure. Vous, Vincent d'Argueil. Bravo, mes compliments. fuyez les éléments. On ne saurait mieux dire en langage laïque et vous laisse en suspens. Fort bien, as you like. Et s'il y a du nouveau? Je ne serai là-haut car j'ai mon transistor à côté de mon pot. Il ne mutera pas. Pour le muter, Bernick. À jamais, son IQ restera subsonique. Son IQ. Son IQ. Oui, bien sûr, son IQ. Sur lequel il faudra accorder son bignou. Son bignou. Rien de pire, à mes yeux, rien de pire qu'un homme de nos jours à l'air de l'égir. De l'égir. Et qui seul s'enferme en son blocus.
vivant en communauté réclame le consensus. Consensus. Dites-moi, sans phare et sans mystère, vous qui vous propulsez dans les plus hautes sphères. Oh, je ne... Si, vous partagez, je sais, des secrets astreignants avec le Quai d'Orsay. Si l'on veut, c'est vous-même. Oui, j'ai quelques entrées. Cette fureur, ces cris, ces bombes colorées, ces hommes résolus et fiers, ces archevêques, ce mouvement qui prend une telle amplitude, du grand soir annoncé, ne sont-ce le prélude? Prenons garde à ne pas réduire au seul schéma le perdure et l'élan, même au point maximal. Je m'en garderai bien. Quand la problématique en arrive à ce stade ontologique, souvenons-nous de Marx. De Marx et de Hegel. Les draps bleus de l'azur seront notre linceul. Exact. Quand la violence, une et libératrice, de la socialité récuse de la matrice et que... nous risquons de toucher à l'affect et l'on devrait parler d'un faire frame donc effet. Oh, ne vous en privez point. Non, restons au modèle. Au mimique modèle, ainsi que dit Babel. Je voulais signifier. Alerte aux signifiants. Je sais. Certains en font leur propre stupéfiant. Ma drogue n'est point là. Ne coupez pas Narcisse. Je connais un concept, mais voilà qu'il se trisse. Vous voyez. Ah, j'y suis. Lorsque l'état pervers. Pervers, voilà le mot. Dodo. Chut, plus un verre. Disons que de tout corps, la moindre molécule concourt à ce qu'il tend, à ce qu'il véhicule. Il en est du pouvoir, comme le corps humain. La tête ordonne aux pieds et transmet à la main. Qu'un facteur inconnu détraque un seul rouage, et le civilisé tourne à l'anthropophage. Gardons de ce conflit simplement l'aspectuel. La manip, en un sens, s'apparente au rituel. Vous parlez congrûment. Je tente une lecture. Que n'ai-je convoqué? Bureau, collégiature. Ah donc! Si nous prenons l'histoire à son début, le grand soir tout toujours, et le rêve, et le but, archive d'un futur qui mène en sa galère dans l'homme caverneux que l'homme nucléaire. Chaque aurore qui pointe est enceinte d'un soir, lequel de l'utopie illustre le déchoir. Là, le pavé qui bouge, la base qui gronde, me font dubitatif si vraiment je me sonde. J'y décèle plutôt un appel génital, qui se masque bien sûr, mais où donc est Chantal? Où sont-ils? Que font-ils? Quelle étrange fricasse! Je m'en vais les quérir. Je vous trouve cocasse. Oubliez mes aveux d'un commerce exquis. Sûr de votre dédain, je reprends le maquis. Et ce cœur enflammé. Tenez-le bien en laisse. Je vous vois jouer ma porte faiblesse et je... Oh, Jupiter! En croirais-je, messieurs? La vertu se peut-elle abandonner ces lieux? Ma mère, vous semblez hors de votre nature. Chantal, le sein à l'air, lui, dans une posture, Pied de tourment. mon canapé tout neuf. Non, fermons les yeux. Ce sein n'était qu'une veuve. Vous les vîtes tous deux? En pleine effervescence, discutant sur les arts, plastique, renaissance. Comme quand on est jeune et que
superbement l'empêche à son prochain donner son tremblement sans jugement. Oui, bah. Ainsi, le privilège d'avoir si peu vécu que le vécu s'allège, et je me tancerai d'y mettre le holà. Mais je les vois venir. Ils viennent. Les voilà. Ça chauffe, paraît-il. Ça bisque, bisque, bisque. C'est en restant chez soi qu'on court le moindre risque. Surtout pour une femme, avec ses éléments barbus, incontrôlés, qui deviennent déments, qui se laissent aller à leur instant sauvage. Certes, eux qui comprennent nos accords de rivage, et bien que de tout cœur avec les combattants, mieux vaut attendre ici les lendemains chantants. Il est vrai que dehors, on risque la rébuse. Mais de rester ici, peut-être que j'abuse. Et je ne voudrais point, madame... Le fripon! Voyez comme il s'emploie à planter son harpon. Vous abusez, monsieur, plus qu'on ne saurait dire. Et voilà à votre front des cordes de statire. S'il ne tenait qu'à moi, s'il ne tenait qu'à moi... C'est galopin. Je suis à cran, je crève de dépit, je fulmine de champage. Madame, il serait temps de parler sans embâche. Quel singulier transport. Singulier au pluriel. Il me faut de ma vie d'écouler tout le fiel, car c'en est vraiment trop. Dodo, pardon, madame. Je vous ai de mon cœur fait connaître la flamme. Vous savez quelle ardeur, quel trouble, quel tourment me livre sans défense à cet objet charmant. Il me traite d'objet. Taisez-vous donc, ma fille. Et que je quémandais votre haute apostille, pour d'un heureux projet voir le couronnement, entre deux petits fours mangés éperdument. Si t'étais du pudding ou même de la tarte. Ne me poussez, jeune homme, à vous donner la carte. Je m'adresse à madame et je... Tout beau, tout beau. Vous fûtes sur le champ, madame, mon flambeau, loin de décourager ma pointe, mon audace. De mes moindres propos, vous devanciez la trace. Et quand électrisé, j'osais parler d'hymen, avant que de finir, vous me dites amen. Élevez votre voix, est-ce que j'extravage? Passerai-je à vos yeux pour un valet qui drague? D'un amour d'océan, je me livre au forcing. N'avais-je grâce à vous établi le planning? Ah, d'ineffable nœud ne pouvais-je prétendre. Lorsque la fièvre ici, c'est un femme qui tend. Ce fiefé, ce vaquin. Entendez-moi ce rat, pandard, butard, Messieurs! Fils bonheur, cassera. Messieurs! Messieurs! reluqué, petit muf, Vous oubliez un L. pornographe, Tartuffe. Voyons, messieurs, voyons, reprenez vos esprits. Ma mère, c'est trop drôle. Allons, messieurs. Ma sœur, je reconnais votre haine du mal. Ne mettez pour autant de l'huile sur le poil. Les touches scélérates, le bris rougi, et rajustez vos yeux sur le bralier. Ah, petite soie. Ou à vous-même. C'est vite. Petit contrebasse. Voyons. Reprenez votre chef. Putain. Allons bon. Du Dieu! Quand cesseront ces fleurs de rhétorique? D'un mot qui pousse l'autre, on en vient à la trique. Auriez-vous oublié qu'ayant franchi ce seuil, vous êtes installés chez les façons d'orgueil? Un peu de quant à soi. Pardonnez-moi, madame. Mais C'est quoi? Monsieur, suffit, rengainez votre lame. Il est vrai que, sensible à votre ardent discours, vous trouvâtes en moi complaisance et secours. Vos accents, et jusqu'à la figure, décèlent à l'œil nu votre envergure. vraiment, Je reconnais que me touche aussi votre humaine chaleur, votre aura, votre psy, je le mets à vos pieds. Quel est ce psy du diable? et qu'à votre désir, vous me voyez friable. Si j'ose interpréter. Je ne me dédie point, mais cette transaction arriverait à point. Dodo. Ma mère! Il nous faut mettre un terme à vos débordements d'esprit et d'épiderme. Ma mère? Oui, ma fille. Il est vraiment grand temps de ne plus aux orties jeter votre printemps, de vous restructurer
et de par un mariage, canaliser vos sens enclins au gaspillage. Je m'entends, je m'entends. Considérez plutôt que d'un furieux espoir, vous êtes le dépôt. C'est qu'un homme sensé, de facture honorable, dont l'avenir s'inscrit déjà dans le durable, brûle pour vous d'un feu si pur et si légal qu'un mot de votre bouche en fait votre féale. Ma mère, que m'importe? À moi-même il importe que vous ne vous trompiez et de date et de porte. Alexandre. Chantal. Monsieur, pas de ronron. Je connais vos penchants pour ce jeune homme beau. De grâce, arrêtez-moi cette funeste alliance. Ne poussez plus avant ce qui n'est que déviance. D'une mère avisée, épousez le parti. Ce monsieur Galopin n'a rien de décati. Mais bonne mère. Mais quoi? Mettrez-vous en balance les maigres fins de mois avec l'opulence, la fatale mansarde, avec l'appartement, le pain noir et le son, avec le froment. Préférez-vous la planche au lit qui baldaquine, Orphéon à Mozart, déroulait la Pouchkine? Croyez-vous donc aller par les monts et par vaux, troquant la Mercedes pour une de chevaux? Resterez-vous cloîtrés et soufflant sur votre hâte, au lieu que d'apparaître aux loges de théâtre? Les jours matrimoniaux de ma fille sont bien longs. Après le doux zéphyr viennent les aquilons. Et ces époux brûlants, qui rôtissent méfiance, se regardent un soir comme chien de faïence. La femme à qui l'homme s'étend de bien, en voulait à son corps, elle en veut assez bien. Et souvent, ce qui fait que l'amour pérennise, c'est que l'odeur du fioul se répand dans la brise. Je veux parler d'argent, et je le dis tout net. Cette union me convient, hic coitus ritet. Et j'aimerais, monsieur, précipiter la fête, et n'était le moment à l'éclairir le maire. Madame, touchez-la, je baise. Oh, baiser, rebaiser, monsieur. Les vents, les alizés. Au rage, au désespoir, aux jeunesses ennemies, La plombe. aux saisons mamie. Alexandre n'est pas dans son état normal. Les maigres fins de mois, l'escalier lacrymal, la tranche de pain noir, la deux chevaux poussive, le minable orphéon, la tranche et la solive vous parlent. Ciel, monsieur, quittez ce piédestal. Après mon canapé, ne mettez pas à mal le meuble du salon. Madame la duchesse, oui, vous méritez bien ce titre de noblesse que vous donne en secret monsieur votre conjoint. Alexandre, arrêtez tout ce foin. Madame la duchesse. Écoutez, je vous prie. Ma mère, dans le calme et sans affaîtrie, mon cœur qui pour vous-même a de tendres élans et qui n'est pas moins sûr parce qu'il a 20 ans. Je range mon discours. Nous évitons le pire. Messieurs, Prenons sur soin de garder notre empire. Dégommons, je fis la douce apparition de vos flancs généreux, la seconde édition. Je sais quels soins jaloux, quelle fleur délicate sur mon rose berceau, mère des Versailles. fort bien. Et qu'une fille, avisée et prudente, de vos justes conseils doit être l'intendante. Voilà qui va des mieux, que la vertu, l'honneur, ne saurait se chanter sur un mode mineur. Votre chanson me pique, et qu'à votre sapience, vous nourrissez l'espoir d'une stricte obédience. Si fait, je le nourris. Je ne dirai donc point qu'Alexandre à lui seul vaut tous les galopins, qu'à votre torpedo je préfère Calèche, qu'il est heureux de vivre et d'amour et d'eau fraîche, que robe de velours, proie allure de harde, si le soleil ne vient éblouir la mansarde, qu'il est beau d'être jeune et de fonder l'espoir sur l'aube énamourée et l'étoile du soir, qu'il faut se dépenser et se moquer du manque avant que de mourir avec un compte en banque, que Mozart, que Schubert, les poètes fiévreux n'ont
n'ont écrit leurs accords que pour les amoureux. Alexandre est Antoine, et je suis Cléopâtre. Inutile dès lors de se rendre au théâtre. Chaque jour vient à nous mon habit de gala. Mais ma mère, soufflez, je ne dis point cela. Vous ne le dites point. Non, non, n'ajoutez pas. On a vu des amants recourir au trépas plutôt que de faillir à leur flamme commune. Bien. Et de boire ensemble le poison sous la lune. Monsieur. Bien, je n'ajoute pas. Monsieur, que le cachot, les fers, les tourments infligés au fin fond des enfers ne sauraient prévaloir sur la force invincible de la force commune, de ce dont l'univers expansible. Monsieur, Madame, vos discours depuis belle lurette cessaient d'avoir cours, et de vouloir forcer les cœurs relève du comique, autant de la pilule et de l'astronautique. Sans embâge, madame, et respectueusement, vous vous trompez de siècle et de gouvernement, pourrais-je ne pas dire. Ah, surtout ne le dites, et que j'étouffe ici parmi ces troglodytes. Et qu'il vaut mieux, ma belle, étouffer dans mes bras. Vos bras sont mon foyer, mais ne le dites pas. Qu'avec ou sans écu, Antoine vous enlève. Que vous êtes pour moi le cheval et le rêve. Et que vous, ma brebis, Mon ardent rossignol. Mon cœur, oui. mon espagnol. Ah oui, ma brebis. tu dis Qu'à ce que Dieu ne plaise, il faut ne disant rien pourtant que je me taise. Mais votre enfant, madame, et ce pour terminer, de grâce, cessez donc de la galopiner. Pyromane! C'est bon! Coquin phallocratique, maquereau, fasciste, résidu spermatique. Sainte Vierge! Monsieur, Je ne dis pas un mot. videz les lieux! Développe, Grimaud, que je vide. Les lieux! Nous viderons ensemble, dehors sous la mitraille, Restez sous ici, les madame. ciels qui tremblent. Attends que je reste aussi. Où se trouve Firmin qu'il appelle un taxi? Ah, je n'ai plus ma tête. Auriez-vous l'obligeance? Non. Non, ne partez pas, mais votre impertinence. Au diable, l'envoyer? Je ne vous parle pas, je ne vous ai rien fait. Petit gredin. Pied plat. Au risque de troubler le petit auditoire, si madame permet, Point de ton interrogatoire. Parlez, Firmin, parlez, langue, cœur délié. Aujourd'hui, plus qu'hier, nous sommes vos alliés. j'en prends note, merci. Que nous vaut cette brèche? Disons que le présent de rue se fait rêche. Mais encore? Je sais par un certain canal que le trône devient de plus en plus bancal. Des étudiants en droit et en propédeutique ont changé la Sorbonne en gymnase érotique. Des groupes indistincts tiennent le grand palais, l'institut serait plein de soldats congolais. Mais plus grave à mes yeux, bien que peu dans la course, messieurs, le drapeau noir flotte sur la bourse. Ça c'est la fin. Ou le commencement. Êtes-vous sûr, Firmin, de ce frémissement? Question fondamentale qu'il faudrait débattre au cours d'un symposium dans un amphithéâtre. Un vieux sage chinois qui se nommait Chuang-Tzu, un soir de pleine lune instruisant son neveu, soutenait que l'erreur seule paraît crédible, la vérité n'étant point du tout comestible. Je vais enfin gagner le pain papa râlé. À bord de la prison, une heureuse grippe. Benoît, vous êtes sourd?
légers comme les gris-gris. Le gouvernement ne gouverne plus. Ceux qui étaient dessous reprennent le dessus. Un tribun du moment parle de la tribune a dit qu'on revenait au jour de la commune. Ok, ok, ok. Et qu'on allait coffrer les patrons tous les jours. Les maîtres ayant droit à un mois de repos. Ok, ok, ok. Vous êtes sous, Benoît. Complètement givré, mon père? Regagnez votre chambre? Ce spectacle devant chaque membre? Devant... Je n'aurais jamais cru. Monsieur Basson d'Argueil, d'ordinaire aussi doré. Ouillé! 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 Mon père s'en est trop! Toto, faites-le taire! Encore un petit rot. Encore un petit rot. Apprenez le solfège. Vous portiez une robe avec flocons de neige. C'est le vent qui tue, le vent qui fait ouh. Vos petits bras sifflés en guirlande à mon cou. Puis vous avez grandi, petite Philomène. Le vent des ans passés vous en fait une traîne. Vous voilà maintenant une dame de cour. Juge, pendez papa, pendez-le haut et court, c'est l'ennemi du père. Assez, Benoît! Madame, il m'arrive parfois de posséder une âme. Laissez-la s'exprimer démocratiquement. Juge, pendez papa. Vous-même, président, ne fîtes point toujours ce bouquet de cacti. Nous vécûmes un temps de bien belle nuitée. Souvenez-vous. Oui, oui. Saisissez-vous de lui, le vierge, le vivace et le bel aujourd'hui. Que faites-vous donc là? J'ôte cravate et veste, mes chausses, mon pourpoint, ma chemise et le reste. Noir! Cher président, auriez-vous déjà vu qu'on arrête un homme alors qu'il est tout nu? Mais lâchez-moi, je vais vous foutre une tagnole. Tout nu, tout innocent, sans fric et sans bagnole, dansant la carmagnole. Yes, vive le sang, vive le sang. Monsieur Basson d'Argueil, relevez-vous. Mais c'est mon gendre, le cher petit marin. Viens dans mes bras, Alexandre. Reprenez l'esprit ici. Je nomme mon soutien, vous êtes actif. Le plus, Madame la Duchesse, avant que le croupir dans une forteresse. Benoît, vous divaguez. Ne vous emportez pas. Et souffrez de m'entendre avant le son du glas. Vu l'accélération tangible de l'histoire, mon discours sera bref, autant que péremptoire. Chantal, approchez-vous. Que puis-je pour? Parfait, restez ici, souriez. Mais mon père... Il me plaît. Maintenant, quelque pas marcher. Marchez, vous dis-je. Admirable. Benoît! Cela tient du prodige. Stop, ne bougez plus, l'éclairage est fort bon. Maintenant, rond et rond, rond. Petit patacon, tournez-vous. Tour encore. Ah, l'aimable substance. Revenez près de moi. Faites la révérence. Faites la Wunderschön. Madame, ce cristal est notre bien commun, il se nomme Chantal. Me contredirez-vous? Monsieur, je vous écoute. Quelle grâce indivise,
à laquelle s'ajoute un heureux naturel. Quelle simplicité! La démarche, la voix, le tout, l'urbanité. Au fait. Madame la Duchesse! Cessez de m'affubler d'un titre de noblesse. Dodo! Ce n'est- Dodo Duchesse! Ayez délicatesse de me faire ses rapports. Ivrogne incestueux. Maman! Bonbon basson. J'en arrive au savon. Devant tant de vertus, de candeur première, Jésus, un soupirant dès cette chaumière, Philippe, Rigaud, Johnny, Gérard Dufant, d'autres, et tous voulant jouer de l'olifant. Ne m'interrompez pas! Or, cet enfant si cher m'a d'un tendre secret fait le dépositaire. Voilà, pour employer un langage objectal, Chantal aime Alexandre. Alexandre, Chantal. Quel secret bien gardé. Vive surprise. Taisez-vous! Je n'ai point fini mon entreprise. Père de nos jours est un fantôme né, je sais. Un objet suradé, d'un foyer pas certain la faible molécule, le serment qu'a donné le gîte et le pécule, la pop et le porno, la fac, le LST ne font que lui ravir sa propre autorité. Je me trompe? Benoît. Je veux dire tout droit que moi, Basson d'Argueil, Basson, père et Benoît, en vertu d'un pouvoir que j'arrache à la cendre, je somme, Chantal, d'épouser Alexandre. L'État peut s'effondrer. C'est dit, je suis content. Ma fille, vous voyez, le plus concomitant. Merci Benoît, merci. Ne repas trop critique pour tenter de répondre à ce langage antique. Mon ami, calmez-vous. L'État ne pourra rien contre un aussi puissant exposé, bel et bien. Et moi-même, attentive à votre dictature, vous céderez d'en avoir découvert la nature. Mais l'instant, je le crains, des points fort à propos. Nous en reparlerons demain, plus tard, et à huis clos. Vous savez cependant combien je suis propice à la candidature affable de Narcisse. Non. Né galopin et que ma voix... Madame, cessez de me brandir ainsi qu'une oriflamme. Quand le pouvoir bascule et que le drapeau noir semble de notre camp forcer le sombre espoir. Enfin, voyons la chose en son juste assemblage. Je ne puis plus longtemps tolérer ce blocage. Votre fille n'est point un oiseau si précieux qu'il ne faille pépir d'implorant les cieux. Si pour un minus, son cœur persiste et signe, fort bien, la belle affaire, que je me désiste. Excellent moine. Oh, l'aimable discours! J'ajoute qu'en ces lieux j'ai vécu trop de jours, poussé par je ne sais quel insigne faiblesse, à vous entendre tous débiter votre messe, à prôner le grand soir, à refaire les lois. Vous n'êtes tout pesé que de petits bourgeois. Plutôt gonflez le mec, vous qui me pelotâtes, qui tentiez à tout prix d'envahir nos pénates. Mais ça nous le dit, la vérité biceps. Et vous allez, gredin! Au risque de tout. Excusez ce forceps, mais quelqu'un dans mon dos. Et maintenant, ta gueule! À titre indicatif, l'asperge n'est pas seul, d'autres zèbres dehors. Je lève une carte. Mika, Oh, voilà des façons. Mais c'est selon Pétard. C'est du salut public et révolutionnaire. Comité du quartier de la section La Bruyère, on vient embarquer le gros. Monsieur Basson d'Argueil. Oublié. Cocher, qu'il est son nom. Bon cercueil. Mais il me semblait bien. Mais c'est poupette! Poupette. Et le poupette. En jeans, en mitraillette. Eh oui, c'est moi. Pas marrant, mon gros. Un putain de hasard. Tilt dans le ciboulot que ça m'a fait subitement. Quand j'ai vu sur la liste ton vioc avec une croix à la Saint-Jean-Baptiste. Merde. Et puis je me suis dit, c'est moi qui vais le fourguer. Dans un sens, ça vaut mieux que de le voir déglinguer par un mec excité, plus ou moins responsable, qui voit dans le basson tout l'indéfinissable. Allez bien, mon mignon. Puis-je prendre avec moi
pyjama, brosse à dents, pantoufles. Et puis quoi? Tu veux pas emporter ta guitare andalouse? Faudrait pas confondre avec une partouze. Un langage avec ça? Si je suis indiscret, Retirez-vous, Firmin. encore votre valet. Celui-là, dans ma priole en guise de potiche. Bon. Dehors, les copains vont pas tenir l'affiche. Allez, mon gros devant. Il ne partira pas. Philo! Faudrait pas jouer la Madone Bonilla. Moi, j'ai qu'à dire un mot. 9 mecs à la redresse t'embarquent le coco sans trop de délicatesse. Avec le risque en plus que le bras séculier s'appesantisse sur tout le mobilier. Fauteuils et canapés, les sacs de Florence, le lustre, les rideaux. Tu sais, moi, je m'en balance. Vous devriez rougir. Vous devriez rougir. Un homme qui pour vous ne fut qu'un élixir. Vous ouvrît le couvert et vous donna son toit. Vous devriez blanchir. Blanchir sous le harnois. Que racontais-je encore? Arrêtez la musique. Personnellement, j'ai rien contre le golf persique. Qu'entendez-vous par là? Ça fait quand bien. De quoi? De quoi? De quoi? Quel est ce citoyen? Cette auguste famille qui se dit de la gauche et qui protège ce drille. Je me semble avoir vu cette tronche quelque part. Je suis un étranger, je passais par hasard. Le goujat. Le salaud! La fripouille. L'ordure. Voyez qu'on me bat dessous cette toiture. On ne me passe pas et gentil en fierté. Que le peu que j'ai dit soit de votre côté. Ouais. Fumier. Alors, est-ce qu'on me verrouille? Vais-je rester ici sur place comme une andouille? Qu'on m'emmène, morbleu, que je vois ces garçons qui m'attendent dehors avec tous les flambeaux que C'est je... toi, le noir. Allez, Philo, dégage! Suppose que l'oiseau ne soit plus dans sa cage. Je te vois venir, Philo. Tu veux me mettre au pas? Le gros? Décanillé? Dis donc, ça prendra pas. Tu veux pas non plus que tout à coup je flippe? Que je vire de bord pour fanfan la tulipe? D'accord, on est frangile, inscrite au MLF. C'est pas une raison. Chacun garde son relief. Et si maintenant, tu te mets contre le prolétaire... Pas vrai, tu le sais bien. Cet homme est mon père. Ton père, ta nounou, je m'en coquille le tampon. C'est l'ennemi du peuple. Écoute-moi, Toupon. Philo. Ma petite Toupon. Le roi du cosmétique est en ce moment dans un pays d'Afrique offrant des débouchés. Exactement, exactement. En Gambie, au Congo, le Tchad. Tais-toi, maman. Filet. Tu cherchas jusque dans les placards notre horloge étrusque. Envolé, mon oiseau. N'est-ce pas, Poupiton? J'ai Philo. Mais alors? J'embarque ce mouton. Quoi? Comment? Poupon! Faut leur donner quelque chose à se mettre sous la dent. Allez, oust! Mais monsieur, Gogo, que je te dis? vous n'avez pas le droit. Grandiose. Je vais faire du gâchis. Whisky, soda, Firmin. j'ai même de la gueuse. Raki, vodka, choupine, un portoflip, chartreuse. Complètement siphonné. Il n'ira pas loin. De la chair à pudding. Laissez tomber. Le pauvre. Vous ne voulez pas boire un cocktail Molotov? Il se fout de ma poire? Vous décrochez, Firmin? Ah, un léger détail qu'il me faut souligner au sein de ce sérail, si madame me permet. Aux dernières nouvelles, Firmin. Les forces de votre ordre. les forces de votre ordre ont bouté les rebelles. De mon ordre. Ah bon? Firmin. Tu déconnes, Panda. Je m'en garderai bien. Je fais ici le cœur à moi seul, sans manière, pour ne pas engager
de frais supplémentaires. Oyez, oyez, oyez. Les forces du pouvoir ont repris... Non. Oyez, oyez, oyez. Le pouvoir a de nouveau repris le pouvoir et le marché du veau. L'autre gouvernement d'essence populaire ne fut, comme il a dit, que vraiment provisoire. Sorbonne, Grand Palais retournent à leur source, et c'est le drapeau d'or qui flotte sur la bourse. Diantre! Ventre saint gris. Frappé, comme à chaque fois. À croire que les prolos fortifient les bourgeois. Si m'employez, donnez-moi ce bidule, il peut vous attirer un mauvais matricule. Ici, tu ne crains rien. Va te faire foutre, grand benet. Merci, je le mettrai dedans le cabinet. Carpano, triple dry. Champagne, une bonbonne. Alexandre et Chantal vont entrer en Sorbonne. Ah, mon père, je vole et convole. Et pour vous obéir, je choisis ce cheval pour époux. Ma biche, Mon biceps. que du Seigneur les voix impénétrables sont, et que fortes les joies, lorsque l'amour enfin, se voyant reconnu, chasse les sangliers et se livre tout nu. Tout nu, tout nu, tout nu. Vous me mettez en liesse. Qu'en passe dans son fort, Madame la Duchesse? Une mère, parfois, croit tirer bonne flèche en raison du carquois. L'imposteur. Il paraissait mouler tel qu'on moule un énarque. J'avale la gélule. Sans plus attendre, confesse qu'au fin fond, je prenais Alexandre. Vraiment, belle maman? Musique manuée et que dansent les gros avec les fluets. Stop! Encore un moment. 25 ans de service. Ce final, à mes yeux, mérite un appendice. J'aimerais en tirer quelques moralités pour conclure en vigueur tout autant qu'en beauté. Oui, oui, moralité. Un bac tout de morale. Évitons, voulez-vous, la fièvre puérale. De nos jours vont de pair le cuistre et l'impuissant. Ils tirent tout à eux hors la chair et le sang. Et tenant des discours fumeux et didactiques, voudraient changer le rire en orgue dramatique. La perruque n'est rien si dessous la santé, et l'homme est encore fait pour la mâle gaieté. Que cette comédie est l'heure de vous complaire, je le clame tout net, C'est la faute